Já, við ætlum að tala um skautun. Við gerðum það hér um daginn að Þorgjörður Einastóttir kom hingað og talað um skautun í umræðu um kynnsýnmál og transmál. Og hún var með erendi á ráðstöfnu sem var á agvereri um skautun sem er þegar að umræðumál fer í já, tvö horn, hverju výlinur jafnvel og gnýstir á milli og Það gerist þegar það er rætt um kynnsið mál og dransmál. Það gerist líka þegar það er ræðað um þáttæka og, og innflytendur útlýtinga ekki síst. Og með grunar að, að Grimmur Vítalín, lektor í bókmöndum við, á Mettöðu Ísundarinsviði Háskónas, hafa verið að fjalla um það í erindi sem var skautun í fortíð og nútið, það er svolítið stort heiti. Já. já. En það er hérna, að því að þú ferðir við langt svið, langt tímasvið. Og við þekkjum þetta núna umræðu um einflýtjendur hérna, og flotta fólk og hælisleitjendur og, og fólk sem er ekki eins og við, hvað svo sem þetta við er. Og að því að þú ferði við í svona langa tíma, þá fremst þetta kannski bara að byrja og að spurja er þetta eitthvað sem að, að er bara viðlóðandi mannfélagið, að einhver hérna, ótti og upp og þeim sem eru öðruvísi og tala öðruvísi af aðra síðan við eða bara koma annars það frá er þetta eitthvað sem er, er alltaf fyllt okkur, vunalltaf fyllt okkur það má við raun og veru að segja það vegna að þess að það er tilteglulega nýskið í, í fræðunum að það sé viðurkent að, að fyrirbæri á við kynþáttahyggju hafi geta verið til uh, langt aftur í aldir uh, þetta var sannsett umdelt með allt til dæmis sakfræðinga vegna þess að kynþáttahaugtæki sem slíkt sem að var þá vísindarleg skulum við segja tilraun með að við þess tíma mæli hverða til þess að flokka mann fólk í undir tegundir mm. um, sem síðan reynist vera fullkomlega raung uh, flokkun, það er engin genetískur munur á milli kynþáttæð eða við skulum segja hann er hann mælist valla um mm það er meiri munur á fólki jápil bara uh, genetískur munur sett, eftir eins og öðrum þáttum heldur enn en kynþetti eða uppruna mm. um, en en það sem að gerist þarna á átendu og nýtjöndu völd þegar að þetta kynþáttu höfðtakir að verða til mm. til þess að lýsa þá og að sjálfsögðu verður þetta fyrir bæri til á vesturlöndum í, mm. uh, í Evrópu og uh, og þetta er ekkert eitthvað glænýtt fyrir bæri fólk hins vegar finnur upp uh, svona kannski getur við sagt kerfismöndanleið til að lýsa því sem það hafði verið að sjá uh, árþúsundum saman mm. og hafði verið að hugsa um árþúsundum saman og það er til dæmis uh, einn uh, hensbyggingur sem heiti Ron Mallon hefur fært verið í mjög sannfærandir og ekki að mínum aði að það sé innbyggt í mannfólk þessi hugsun að, að, að vilja flokka og, Við og hinnir Já, akkurat, að gera þennan greinar mun á, á, sem sagt, hinnum þetta, inngilda hópi og, og hinnum sem að tilhýra ekki og þannig að og, og, það eru, sem sagt uh, gögn frá uh, bara fyrstu tíð sem að sína þennan tendens í mannfólki A, sem er þá bara eitthvað í hvernig, hugsun okkar virkar Að, að það eru einhverjir brautir í heilanum í okkur sem að valda því að, að okkur hættir til þess að flokka þetta Já, já. Ennvitt og... en Þannig að þó svo við höfnum átund og nýtjanduöldinni þar sem að menn voru að reyna að færa já, flokkunarkerfi á júrtum og dýrum yfir á mannskeppnuna til þess að rögst í því að þá tilfinningu sem var þegar fyrir þóttu við höfnum því að þá stendur eftir að, að þetta hefur fyllt okkur allar tíð og hvort sem að maður tegur endilega undir allar rauksendir mallons sem að teilur að þetta sé að jábel sko eins og þetta innbyggt frá náttúrunar hendi í heila virkni fólks það, mér finnst þetta ekki endilega að þurfa að ganga það langt Já. en við, við getum séð að svona hefur mann fólk hegðað sér uh, frá elustu varveittu heimildum og, og þannig að sagt, mínar rannsóknir hafa þá einhverjum beinstað Íslandi uh, frá upphafi rítaldar í kringum 1100 eða þarambil mm. og tiltaksins í dag hvernig Íslandingar hafa uh, frá fyrstu varveittu bókmentum uh, séð aðra og þá um leið séð sjálfa sig vegna þess að, að það segir tölvörtum sjálfsmynd fólks sagt, hvers konar ímynd það býr sér til af andstæðu sinni mm. og og þá hef ég engum uh, fram til þessa skoðað annarsvegar hérna uh, byrtingarmyndir hinna til dæmis í slokutuðum skrælingjum í frásögnum að Vínlandi mm. og hinsvegar því hvernig uh, svartir afrikumenn eru litni raugum, uh, kallaðir blámmenn í heimeldum og þar endar verður uh, þó ég segi sjálf frá hérna uh, Það er verið að mína rannsóknir öllu áhugaverðari um, vegna eins bara að þetta hugtæk, blámaður, er gríðarlega flókið mm. og innifelur rosalega marga hópa sem að mætti jáðarsetja á afmennska með ýmsum móti. Þannig að við erum til dæmis með í allra eldstu heimildum á Íslandsku sem eru þýðingar á helgisögnum uh, úr latínu til dæmis að uh, sögun af Marjumey og, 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 og ímislegt fleira sko. um, að, að sagt, hetna, uh, já, það, er, það er þessar dýrlingasögur sagt, og, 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 og þar byrtist orðið blámaður alltaf í tiltekinni merkingu mm. uh, sem að er eitthvað skoðanar djöfull mm. uh, og það er svolítið áhugavert að þetta er þittir textar og við séð á latinu hvert orðið á förmórlun er og það er einmitt Etíops eða Eþjópi, norður Afrikum aður, en það sem dekkir því frásögninu sem að gefa til að kynna að þetta séin eitt annað heldur en bara reynd og beitt djöful úr helviti sem er verið að ræðum og Þannig að, þel... að staða þessa fólks versnar við íslensku þvíðungur uh, hún, hún er svipuð í raun og veru Þannig að Eþjópar voru hérna líst í frumtekstanum sem púkum, döblum Já, eða ég hef vel öfugt að púkunum púkarnir eru kallaðir Íþjópar <laughs> og, og hérna og síðan sagt, uh, heldur þetta áfram að vindu upp á sig og, og, og þegar að blámenn taka byrkdast beinleginni sem norðurafrikum menn, uh, þá hangir alltaf yfir það með þessi ára hins ílla og, og þeir eru yfirleitt kallaðir sko bláir sem hel og svartir sem bygg mm. og þeir hafa mjög dýrslega eiginleika sem er hafa víktennur eða kattarögu og þeir eru yfirleitt mjög stórir uh, sterkir, jápil nánast ósegrandi uh, búafallifur tungumáli, þeir öskra þeir fróðu fella, þeir eru í raun og eru ekki mennskir, þeir eru bara einhvers konar ofriskjur mm. um, sem eru oft notaðar til dæmis, uh, það eru marga frásagnir á því að konungur eða, eða jarl eða einhver, sé beinlega með blámann í vörstlusinni, jafnvel sem eitthvað skilmingartræl mm. sem að sé að nóta alltaf að siga á óvelkomna gesti við hyrðina mm. og, og lýsingarna er á, sem sagt þessum, svo kalluðu blámannum eru bara bókstaflega skelvilegar um, og það sem að er kannski einn að skrýtnast er ja, það er kannski ekki beint skrýtið en það er, það, er, það er áhugavert það er að, að þegar að byrjaður að, að sapna þjóðsögum á Íslandi fyrstaskipti á 19. öld uh, Konrad Maurer uh, þjóðverin, hérna, hann gefur út sagt, hérna, uh, íslenskar þjóðsögur og hvetur Jón Átnason áfram til þess að halda fram sínu verki og gefa út og og þannig að byrju við að sjá nákannlega sömu frásagnir af sem sagt, blámaninum sem að er þrætlengur valdamikils manns sem að er látin glíma við sem hetju frásagnarinnar um, þannig að það að, að, en, en sögurnar hafa breyst svo mikið, núna er þetta ekki lengur kannski, íslendingur við konungshyriðingstari í Noregi heldur er þetta kannski einhver bóndi og eirarbakka sem að þarf að glýma við bláman einhver skipstjúra mm. þannig að það búið að staðfæri þetta á nútímavæða mm. en, en grunn fyrir ásöknin er svo sama og þannig að þetta hefði varfiðst bæði í munleiri geimd sem sínir breytingarnar og, og líka, líka bók, bókleiri geimd sko mm. um, þannig að þannig að mér finnst alltaf áhugavert bara að segja rög í þessum máli að fyrir því að kynþáttahyggja hafi alltaf telert okkur mm. sem er sögulegt fyrirbyrði frá nýlöndu tímanum og já. eftir því hverju þræla hald og öðru slíku Akkurat, þannig að þegar við lesum frásögn sem er skrásett á 19. völd og reyndar sögum aðra á skrásett á 20. völd um, og við sjáum alveg greinilega að þetta er raskísk frásögn sem byggir á hugmyndum íslendinga um uh, nýlöndu þjóðurnar Uh, en svo þegar við erum með nákvæmlega sömmu frásagnir kannski skrásettar á 13. eða 14. öld af hverju eru þær sömmu frásagnir þá ekki ræðsískar mm. og já hann... mm. hvaða málið skiptir það hvort að þetta sé sagt, sögulegt fyrirbreyði sem verður til í, í tengslu við nýlöndustörnuna eða hvort þetta sé miklu eldra vegna þess að ég held að við getum mögulega lærtöluvert um skautun í nútímanum með því að kynna okkur nákvæmarsöguna alla þannig að ég er svolítið mikið í því í mínur ansóknum að taka svona langtíma snið að mm. uh, skoða frá því elsta sem ég get fundið og, og reykja það áfram og og það er, það er það er þessi litla breyting sem er á þessari tiltegnu frásök sem að mér finnst svo merkileg um, að svartimæðurinn er bara einhvers konar skrimsli mm. en en þegar það er komið fram á 19. áld þá er merking orðinsins blámaður orðin miklu trengri heldur hún var og þýðir bara uh, svartur afrikamaður og er notaðið neyrandi merkingu mm. og það kannski sínir líka hversu ómennskir þeir eru voru taldir vera að í þessum frásögnum eru líka að vera hundur sem að sögu hittan þar sömulega þess að berjast við og það er engin munir á lýsingunni á hundinum eða á blámaninum mm. Þetta er allt saman bara eitt gapandi, organdi, fróðufellandi kjaptur sem það þarf að reyka nýf upp í eða eitthvað áleika. Sko. Mm. Þannig að þú getur bókstaflega svissað blámanni og hundi og ólíkum viðurregnum ánþess að þú sjáir muni í tekstanum. Mm. Um, sem og, er oft lýsing á, á hérna, fólki af úr öðrum deildum jarðar að það er oft svona eins og lýsing á viðrömmurregluna og, viðrömmu og hittir hitt káos eitthvað sem við getum ekki höndlað eða stjórnað og við skiljum ekki hvað drýfur fólk áfram og Já. hvað er það sem að næri inn í uh, svona ræsirskar hugmyndir dagsins í dag Emet. og grundvöldur þessari hugsunar eins og að byrtist okkar á Íslandi er síðan í raun og verið hinn kristilega lærdámshefð uh, evróskra evrosk, hérna, klerka uh, þannig að Uh, við getum sko, það er þessi tiltækna hugmynd um sem sagt ófreskjur uh, eða sko við getum sagt hérna minna mennst mannfólk sem mm. að býr á jöðurum heimsins og þetta er æfa fórn hugmynd byrtist meðlanas í rítum Herodotusar á 5. öld fyrir krist um, byrtist aftur í rítum Plíniusar eldri á 1. öld eftir krist og og þetta eru sko skrimsleslegar þjóðir sem að til dæmis sum, sumar eru að hafa ekki höfuð en þeir hafa andlit í bringunni mm. og sumir eru með hundshöfuð og hafa ekkit annar tungumál en gælt mm. það eru einfættir og... já, akkurat, einfætingar eru þarna þeir byrtast það mitt síðan í íslenskum frásvöldum að Vínulandi mm. og, og ég ætla að útskýra afhverju þetta smá stund en, en sem sagt uh, þessi hugmynd um einhvern veginn hvernig sko, henni siðmentaða miðja Európu uh, er miðja heimsins bókstafleg og siðferðislega miðja heimsins en, en jæðarinn eftir því að þú fær fjær Európu þeimun sko, ómanniskulegri uh, verður jæðarinn mm. og þannig er true falls um, langt áttur í aldir að, að uh, nyrst í heiminum það er búið til dæmis kvít uh, ómanniskulegt fólk uh, mannættur vegna, vegna kuldan sem er þar og svo í suðurinu þar eru sem sagt menn sem eru svo brunnið af sólarhitta að, að þeir eru allir svartir þetta eru sumulegisoft mannættur og, og uh, Afrika verður einhvern veginn sko þessi svona helsti punktur hins ídla í, í miðaldaritum mm. og og svo þróast þessi hugmynd smán saman kirkjufæðirnir byrja að ræða þetta af því að, að Ridd Plíníusar var svo vinsælt að allt í hennu þá er Águstínus, hérna kirkjufæðir á fjórðuveldt var henni að velta fyrir sér og, og guðfræðilegum nótum hvort að skrýmsli séu yfirlið til og kemst að þeirri neðustu að ef þau séu til þá eru þau sköpuð á Guði, þannig að það er bara omögulegt, þannig að þau gegna tilgangi í Og síðan er þessu slengt saman við hugmyndina um hinnar forðemdu þjóðir uh, sem byrtast okkur í biblíðinni og bæðið sem að afkomendur uh, Hams, svonar Nóa, mm. sem að sko, það var þannig að Sem, svonar Nóa, hann, hann, hann hlítur Asíu og er ættfaðir uh, allra Asíu manna. Þess vegna eru, eru gýðingar og árapar kallaðir semitar í mm. auðvitað uh, og honum. Og Jafet lítur Evropu en hinn ylli ham, hann lítur Afrikku og þaðan spretta hinnar fordendu þjóðir mm. beint undan hans. Maður er það þá sem að nóa bölvaði? Já. Því hann kom að honum nögtum í tjaldinu og ofur druknum. Akkurat. Og hann gekk aftur á bakt til þess að hylja nekt fjöðu síns en nói pyrraðist og bölvaði hann. Og, og fyrir þennan svona, hvað getur við sagt þennan pínur illa brest þá, þá verður hann ættfæðir allsins ílla einhvern veginn og ofnberðina bókinn segir frá því að, að, að á domstegi þá munur þessar þjóðir herja með and Kristi, gegn Kristindóminum og svo mætir Jésu og að, hvernig, bara sveipar öllu saman í öllu heljar mm. og þetta er sínt uh, á heimskortum og á myndum frá miðöldum uh, allt þetta og það er sko Jérúsælimi miðjuhemsins hinn fullkomni staður mm. þannig að þetta er svolítið svona grundvöldunum fyrir því hvernig hinn sko fordgríska og fordromenska hugmynd um ófriskur og jáður heimsins verður tekin inn í kristilega kanonu berst þannig til Íslands og, og, og Íslandingar eru þetta mjög ákveðnir í því að þeir tilheri Evrópu og þeir eru kristnir og lifi heimi þessum að jáframt ja, lifir fólk sem að er minna mennst drifið áfram af öðrum kvötum, óáraðalegt og örfitt að eiga samskipti við, eiga anstæðinga þínir óvinnir, þetta er að vera létið þig einmitt og þá, þá fara þær að mála upp um heiminn í þessum sömu lítum og þeir hafa séð í áróskum rítum mm. og Mér finnst sérstaklega áhugavert að lesa sögurnar af uh, vinnlandsferðunum í þessu ljósi vegna þess að Ísland, jú, það er svolítið á jæðurnum, eða ekki? Mm. Við erum langt út í hafi, mm. hér ættu að búa eintóm andkristileg skrimsl. Ja, Íslandíkar þurftu að berjast fyrir því uh, dögnum, að vera ekki flokkar með skrælingum. Já. Það var sjálfsmynd íslýtinga, var alltaf á línunni að berjast fyrir að fá að vera réttu me það er mjög lítið til að uh, jákvæðum viðhorfum í gard Íslands á fyriröldum um, og einhverjum þegar það fyrir að koma nær okkur í tíma þá er Íslandi sýfjöld meir og meir líst eins og einhvers konar fyrðu veju með, með skringilugu fólki og jápilgjá helvítis í gegnum heklu og eitthvað svona sko. uh, og skrýmsli í hafin umkverfiðs og allt þetta um, og allt aftur á tóltuöld hefur uh, minnstast, þá eru hugmyndir um að grænlandsaf sé uh, að þar sé allt krökt af, af sæskrýmslum. Mm. Þannig að þegar að uh, Íslandingar skrifa frásagnir af eigin uh, skulum við segja landnámi á grænlandi, að þá eru þeir búin þeirra að færa sig sk sko einu skrefi fjæri Evropu og sína að jáðarinn er annar staðar. Mm. Og þar... Uh, sem þetta fastsetja þeir hérna, varanlega, kristilega nýlendu og halda síðan áfram til vesturs og söður mm. og þar finna þeir enþoflera lönd og þau eru í talinu upp að helluland og markland og, og vinnland og hann er við verum alltaf að fara fjær og fjær, Ísland er ekki lengur ennum en jáðri og hvað mætir svo þessum uh, Íslandingum eða, eða eins og þeir eru þákallega greinlendingum í vestur heimi nema einmitt frumbyggjar mm. og, og þeim er líst auðvita eftir bókinni sko þeir eru uh, svartir og íllilegir þeir eru kallar, skrælingar sem að kann að hafa annarkort eitthvað að gera með, sett, með húðin sem að, uh, húðfötin sem er að hafa gengið í eða þá bara húðlítin sjálfan, Vi, við vitum það ekki við sko. erum ekki almenlega vita hvað orðið þýðir og þeir eru þeir búið ekki yfir nefnir tungamáli sem það er hægt að tjá sig við þá þeir skilja ekki viðskipti og, og bara mjög hrætt slæst í brínu og, og endanum þá þurfa íslendingarnir eða grænlendingarnir að flýja þeir get ekki njömi land þarna, þeir eru komin allt og langt út á jæðarinn og, og á þessum slóðum þá rampaður líka á einfætinga land og mm og mér finnst þetta sérstaklega skemmtileg viðbót vegna þess að það er til Íslandshandrit uh, frá í kringum 1280 sem að lýsir hérna, heimsmyndinni og þar með talið Vínlandi sem að er talið vera uh, skægi sem gengur út úr vestur Afrik og mm og hvar voru einfætingar sagðir búa í fornöld einhverstað er í kringum þetta svæðið það sem að Máritannia er og þar mm. einhverstað er Vesturafríku Mér meina að það var tengt landbrú þongað yfir til þess að gera söguna líkleri Já, að það, það fyrir utan hitta það það bara var óhugsandi að það væri til fjóruða meginland, það var bara mm. Europa, Asia og Afrika annað stangaði stáfi hugmyndina um hérna biblísku hugmyndum, þrýskipningu mm. heimsins. En er þetta ekki saga sem hann það segja um það að, að þegar við ferðumst og þá hittum við fyrir okkar svona eigin menningar heim og eigin hugmyndur miklu frekar heldur en um staðin sem við lendum á? Nákvæmlega. Og, að, og við sjáum jáfnveld það sem er ekki bara til þess að það passi inn í þá hinsmynd sem við þurfum að hónga í. Jú, ég er nefnilega til að, að tekstaraborðu þessa sem er munbetri heimild um Uh, viðhorf og hugmyndasögu í Íslandinga heldur nokkuð tíman um uh, þau landsvæði sem þeir ferðauðustum mm. aðtöðum það líka uh, ef að norrænt fólk á að hafa sagt, sest að á grænlandi uh, kring um árið þúsund eða svo að það voru sögurnar skrifaðar langu setna og þær eru mjög ævindirilegar mm. og Íslandingum Hættir svo litið til, og þá á ég, ég reyndar ekki við uh, kollega mína í fræðistjætt, heldur bara hinn almenna Íslanding, okkur hættir svo litið til að lesa þetta, þessar Íslandinga sögur og aru sögur sem einhvers konar uh, nánast sögulega frásagnir uh, um raunurlega aðbyrði. Mm. Um, hættir vegna þess að við erum alinni upp í þessu sögum og þær eru hluti af okkar heimsmynd og sjálfsmynd. Einmitt þannig að við, við vöksum upp í hana Já, og ánefað er margt í þessu sem að á sér ætti <laughs> að taka hana á okkur það voru við, við lausi lofti <laughs> við, það, hefna, það var að sá sér mjög gaman og mikilagt þegar að við uppgötuðum að raunurlegar norrænar uh, mannvestarleifar uh, á nýfurnalandi og, og sem staðfestir það að fólk koma hérna mm. En, en svo er spurningin hversu trúanlega við höfum að taka. Alltaf svona, þess að fyrst ekki alltaf svona. Herðu, ok, e, maðurinn hefur haft þessa hugmynd um e, ókunnuga sem e, annara tegundar, e, frumstæðari, grimmari, minni guðiðum, minni mennska, e, þetta hefur fyllt okkur. Og, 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 og þú veit að stilla þessu upp að móti svona hugmyndunum sem voru um, um kynþætti sem að voru þess að fólk var flokkað og gert óæðra og allt þetta sem að, að, að vísindin hafa sínt fram að eru bara hindurvinni. Er þetta að segja þá við nútíma fólk að, að það er ekki eins auðvelt eins og að stróka yfir þessi mislökuðu fræði á náttúrulega á áttjóndu og nýttjóndu öll, að þá að við séum þar með öll eins og við getum bara litið fram með því, því að inn í hvort sem það eru sko fastar heilastöður þegar við losnum ekki við, eins og eins og ykkur heldur fram, eða hvort þetta sé svo inngróðinn í mennum okkar, að það er ekki þenni að þú hristir af þér þessu hugmyndir með svo einnfaldum hætti. Er það skilabóðin sem við, þá sem að halda þetta sé einnfaldra en það er? Ég raun og veru og og jafnveg bara að reyna að þurka á kynþátt að hugdækið sko þá verður við að horfa stjögum við að það eru varanlegar menningalegar afleiðingar og þannig hafa kynþættir í raun og veru orðið til mm. sem menningalegt en ekki lífræðilegt fyrir bara uh, og við getum séð það jafnveg bara á, á svona, uh, svona undir menningar heimum til dæmis bara eins og uh, eins og menningsvartra í, í bandaríkinum Um, a, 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 a það ver, verður alveg til að, að, að orðið er mjög konkrétt mm. og, og það er rosalega auðvelt að stilla upp oflikum hópum fólks uh, á mót einhverjum öðrum hópi fólk sem að sé einhvers konar andstæða eða hinn uh, og, og það er einmitt svolítið skilabóin að við þurfum alltaf að að, að passa okkur á þessu við þurfum að vera meðvitið um þetta Ekki allir það séu einfalder en það er. Nei, og... Það, það er svolítið erfið skilaboð, svo þú segir ég ja, að þetta er ekki svona einfalder, þetta er erfið, en hvað hefur þú þá að gera? Það er nefnilega stóra spurningin. Já. Ég var hérna dvaldi í Afrikku um tíma, dótti mín er þaðan og það er eitt af uh, marggrunar einsla sem að maður verði fyrir þar og eins sem að einsla sem að rátt að segja á því var hérna, var svona segja, ég var að segja við sjál að holy shit hvað hérna sko ótt inn við svartamannin er djúft inn í manni sko ja. það er náttúrulega ég er alveg upp í kannasjórn og horfa og kombat og alls konar svona hluti þessum að þetta er, er mikið hérna þetta er bara inn í menningunni bara dælt í mann mm. og svo hérna Og það tekum maður bara langan tíma og ég hugsa að þetta er bara eins og að vera bara í rektinu eitthvað, ég hefur bara æfað mig og æfað mig og æfað mig og mér fannst það að þekka bara vikur þá hvernig ég var orðin svona frjáls í sko mm. samfélagi svartrað. Við vorum í Tókó, í, í Lómi, Hauðborg, mest í Tókó, það sem maður var eiginlega engi kvítu með það sko, það var eiginlega, við vorum mjög sjaldan sem að það er svipað og að hérna, labba, vera svartum aðra og lappa niður bankastrætið sko 1980 eða eitthvað svo því það, þú er alveg hissað og þessi er þannig svartan sko. Ennig. Og þá áttaði maður að segja þessu hvað þetta er rúosannlega inngróið inn í okkur. Það mm. er hérna mað, hvað við erum alin upp í fordóma fullum heimi og það er verið að dæla í okkur og ég haf alltaf síðan þá upplefað að það hérna, er oft í umræðinni, látið þess að það er einfaldrað að losa sig undan þessum, þessum segja, viðjum menningarinnar eða svo. Já, og ég er nefnilega að held að það sé gríðarlega erfitt í apfell fyrir þau okkar sem að, sem að teljum okkur vera í hatærandur orðið umburðalindur, með að, mm. að gefa röngskilabóð. En við, við sem teljum okkur vera við sín, ekki haldin... Uh, líkum fórtumum uh, í gard annara annar kynþóta, annara menninga annara þjóða og svo framvegs uh, eða bara annara samfélagsópa bara til dæmis í gard þáttækra eða örkja að við, ver, við verðum, við mögum aldrei vera svo viss um eigið fórtumelisi og, og vandamálið er að það er svo auðvelt að spila inn á þetta eins og við nefndi og stjórnmálamann gera það mjög tíkt að að reyna að hafða til ákveðins hópsmiði að stilla þeim upp á mótingurum öðrum mm. sem að séu þá óvinnurinn mm. og, uh, og það má alveg setja þessu umræðu í samhengi til dæmis bara við flottamannamálinn í dag og um, og ég veit ekki hvort að þú erir hissa ef, ef að ég segðu þér að að síðan að, að, að kristnir menn uppgötu tilvist múslima mm. þá hafa þeir líkt þeim við hunda teikna þá með hundshöfuð og þetta er enþá myndmál sem við notaðum í dag mm. hund, tyrkjar og annar eins mm. ósómið sko Já. við erum alltaf först í þessum sömu skótgröfum sem að okkar menning kefur notaður í alveg að varandi muslimana að það er ingróið svolítið á vesturlöndum ótti við þá og það er til dæmis að sjá mennver að byggja sem allir hópurinn er saman og snýri sömu átt mm. þetta voru alltaf verið valdið Európa mönum hróðal og móta að þannig að séu einhver hópur sem er styrta af einhverju sem við skiljum ekki þá mm. þeir eru svarðandi minni einstaklingar að þeir séu líkleri til þess að sko ferðast einhvern veginn með massanum og öðru ja. þetta er hérna þetta er þetta finnir þetta út um allt það sem ég er að velja að fyrir mér að þú sagðir þetta við sem segjumst verða eða teljum okkur verða, eða viljum verða umbröðlindari vegna þess að hvað þetta er djúft í okkur að, að ertu að segja það að sá sem að segir að ég er hérna, ég er fordómalaus að hann hefur kannski ekki horst í auku við eigin menningu, eigin fordóma þannig að við ættum frekar að ganga um vitandi það að, að við berum allt meir og minna í öllu felli möguleikann á einn mm. forðamum uh, alltaf Það sé að það ganga með svipu og berjokkur er nefn að við höfum að vita af því að þetta er armlegin sem, sem við heimurum sem við gungum inn í Já, Hlutlega hugsun eru nú eru, uh, nánast ómögulegt fyrir bæri mm. held ég Þannig að það er ekki ekki hægt að halda því fram að, að til dæmis að uh, bara já, segjum, segjum, bara það er jæfnilegt starft eftir sem að eiga að starfi fyrir það að horfa á sannunar gögnin, mm. beint og meta þau hlutlagt, það er bara það er mjög erfitt og, og það er ekki hægt að komast hjá uh, eigin hlutrækni í nokkru máli en ef maður er meðvitaður um það mm. þá kannski reyðir manni betur af En skautun er eitt er það að aðgreina að fólk í, í við og hinnir En skautuna er líka, sko, hvernig umræðan er, að hún dettur ofan í sko, skotgrafir mm. og hópanir bara garga koranan. Og þannig að svolítið getur orðið umræðan um flottamannamál eða einlítið þetta mál í dag. Mm -hmm. En hvað, ég veit eitthvað að setja að spurja bókvendafræðingar því, en hvað hefur það að gera til þess að losna við þetta? Já, ég held að, að ofinn umræða um þessi mál, bara til þess að við erum að stunda hér og núm. Mm ég held að hún geti hjálpa tölur mikið og, og uh, svo er spurning til hverja hún nær hversu margir eru tilbúinu til þess að uh, skipt með skoðun eða í öllu falli uh, reyna að vega á metálíkar hliðar mm -hmm. skautun er náttúrulega vandamál sem verður mörguleiti, ég hef vel óhjákvæmilegt uh, undir ákveðinu kringum en það yeah. ég meina við getum alltaf sagt að skautun sé mjög neikvægt fyrirbæri og við viljum ekki hafa hana Uh, eins og hét, na, skautunum með trömpista og, og demokrata í bandaríkinum eitthvað slíkt uh, sem allir eru íllir mm. einhvern veginn Já, en, en á sama skap sem einhver verður fyrir uh, kynþóttu fórtámum þá er auglústlega sko, það mér eru eftir að svara slíku með einhverju einhver yfirvegar í raugræðu mann er ekkert að vera raugræða um, mm. um, um mm. það hversu, hversu aðkvömmiklu marki einhver annar megi afmennskamann Mm. Þannig að ég held að, að svo skautun sem ég hef rannsakað síðan sé sérstaklega flókinn og, og ég hef engin sérstaklega svörun um hvernig við getum losnað undan slikri skautun, uh, hvena er mögulega í sögum mannkynns að væri hægt að koma í vekk fyrir rásisma eða, eða sambærlega skautun af einhvers konar menningarlega bundna anduð á hinnum ég, hérna, ég er ekki dvoðlega bjart síðan það vendi lítið á nokkur þúsund ára sögu að þessu það er um, hverfi í bráð já. og þá er það spurningin hvernig lifum við með því að þetta sé element í menningu okkar og samfélagi manna já með því að gaggrina þetta reyna að breyta heiminum einstaklingur fyrir einstakling til hins betra vona ég mm. Það er kannski... En að því við tunnum svolítið út frá Evrópu að að þú, og þú ert að lýsa því að einsmynda Evrópu. Ef við um til færi okkur, til Kína eða til Afriku, er, er þetta sammannlegt? Það er nefnilega svolítið áhugavert að, að við, bara svo ég takki eftir dæmið af, af frumbyggjum Ameriku að það eru til sem að Valdimar Hafstein þjóðfræðingur eru ánsakað, þjóðsögur grænlænskar að sem sagt komu kvítra norræna manna mm. til grænlands og og þeim er líst bara sem algjörum algjörum hérna tæknivætum villumönum sem að koma og drepa og nöðka Sálarlössum mm. Já, já mm. og við köllum köllum sem sagt ameríska frumbyggja skrælingja grænlendingar kalla norrannamenn kavlúnaka í þessum sögum ég veit ekki alveg hvað það þýðir Nei. en uh, og við getum skoðað rétt muslima frá því þegar þeir komast í kynni við kristna menn sem að mm. þá, er, e, þá eru henni kristni þeir eru svona kvítar ofur einhverja Já, ja, mjög ríkt á uh, muslimum er við og hinnir, það er bara já. mjög ríkt þannig að þetta er, já, þetta er samanlegt og verist vera verist vera óhagð menningu, allaveg eins á svo miklu leiti sem ég get segð að það er að vera sérfræðingur í í menningarsögu og mm. annara heimsálu það er nefndi Tókó, þá hérna var upplifun fólks þar svona ríkjandi af Evrópu sem sálanur sem stað og mann eftir Lækni sem ég talaði við sem að snýra aftur heim eftir að hafa starfað í Þískaland í nöttu fjördjú ár, hann saði við mig að, að hann vundi ekki vilja að verða gamall í Evrópu. Mm. Því að í Evrópu væri gamla fólkið eitt í blokkar í búðum og myndu degja og engi myndu sinna þeim. Um Það var í samfélagi að verið samfélagi dáiðar. Mm. Þeir kynnu allt og ættu peninga og gætu allt í Evrópu, en þeir geti ekki haldið upp í góðu samfélagi. Mm. Þetta var svona sín af fríkomannsins á Európa, sem er svolítið líkt í sem að þú veist að líklýsa sér greiðlitinga á, á, á íslenska landnöfnum mm. að þar. Erðu þið argæmur gaman að fá þið hérna að spjalla um þetta? Eins og þú segir að þá er þetta eitthvað sem við þurfum að ræða. Það er hérna margunleiti ómótuð umræða um ótrúlega mikilvægt mál sem er mikil hitti í, í umræðinni. Takk. Mm. Mm, Já, takk fyrir. Takk fyrir.